De PC-winners binne justerjûn yn de Koornbeurs yn Frjentsjer en yn Sint Jabik huldige. It partoer fan Johan van der Meulen, Renze Pieter Hiemstra en Hylke Bruinsma wie oppermachtich op in fierder matige PC-dei. Renze Pieter Hiemstra waard útroppen ta kening. Hurdfytser Lieuwe Westra hat in nij kontrakt tekene by Astana foar 2 jier. Hy komt oer fan Vacansoleil dat dermei ophâldt. By Astana hat Westra de ôfspraak dat er yn 2014 de Tour de France ride sil. De gemeente Hearrenfean wol it mes sette yn it tal eareboargers. Neffens âld-wethâlder Arend Duiker soe de gemeente folle faker in soarte fan earepenning jaan kinne en hie turner Epke Zonderland it eins ek wol krije kinnen. It muorrekeatsen wurdt in demonstraasjesport by de Olympyske Spelen yn 2016. Ôfrûne wike holden muorrekeatsers út de hiele wrâld noch in toernoai by de World Games om de sport op 'e kaart te setten. It is noch net dúdlik oft der in Fryske delegaasje meigiet nei de Spelen. Jûn waarm mei kâns op rein en tongerbuien. Fannacht bliuwt de temperatuer boppe de 20 graden. Moarn op 'e nij in hite dei mei temperatueren tusken de 28 en 34 graden. En jûns kâns op rein en tongerbuien.